Belai kheno kha khamjaknai kok kwsawi phaikha. Uttar Pradesh hasteo sak bemar kwlaijak chini Tripura haste Jewel Debbarma Rwngmari Rwngchukuo. Patimungno twiwi MLA Ranjit Debbarma patimungno naikolnani sakha. Uttar Pradesh ni Mirzapur Rambago tongnai Hanuman Prasad Satyanarayana Podar High School Inter College o pori tongnai Tripura ni khoroksa sikla chaslok sak hamya wngma bai langma chona nangkha. O patimungno twiwi Tripura Assembly Constituency 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma hasteni Police Inspector General ni thani koktwma swiwi Uttar Pradesh ni police ni bisingtwi kaham khe naitugwi cherwi naina bagwi sankha. Koktwma swijakmani bisingtwi MLA sakha, Khowai amchaini Ampura bazaro tongnai Montu Debbarma bini assembly kamiyungni borok. Bini sajla Jewel Debbarma talumai talni 13 salmario kaham kwrwng tongthok chathok khlaino tongwi tongmani. Phiyaba 16 salmario achomsa bini sak hamya wngwi bono ICU o tonijak hinwi koktwma sokphaikha rwngnokni phaisingtwi. O salthamni bisingo bahai khe amtwi hai wngkha hinwi buma bupha tei amchaini lukurok belai kheno uanalaijak tei kha khamlaijak. MLA Ranjit Debbarma bini koktwmao swikha, kisa jorani bisingo achomsa hamya kwlaimani abo belai kheno kirima singsa tei uanajaknai kok. Bo kwcharkha Uttar Pradesh ni naimwthang bodolrokno jeswk mansak doti cherwi naina bagwi tei chini borokno dotino Tripura hasteo phirogwi rohorna bagwi kobokkha. Nok huk ma pha no yakarwi langmao mungsaswk khaina bagwi, haiya khe ba imangno mukthang khlaina bagwi kubuni hasteo poriwi tongwi mani, phiyaba achomsa sak hamya wngwi langma chona nangkha. Belai kheno kha khamjaknai. Bini bwsala thwi hwnmani amo borok jaga thwi phai hai thangwi bo thwikha, ar nono sabo help khaikha bono tubulakha. Puila sakha. Ani chwrai class 6 ni simi no Hanuman Prasad Satyanarayan Inter College School pori tongmani. Abo kwlaio Chunar, Rambagh Chunar, Mirzapur, Uttar Pradesh. Hwnkhe thangnai 9 tarikh ang chwraino naina thangkha. Hwnkhe aro sogwikha 11 tarikh. Hwnkhe 11 tarikh hwnkhe 12 tarikh ang tongkha. Hwnkhe 13 tarikh ang aro ni kiphil phaikha. Chwraino kaham khe nai gobokha, chwraino nainani thangmani. Hwnkhe 13 tarikh phaikha ang yang sokphaikha. 13 tarikh hostel ni ongkhorkha thikno Banaras o tongkha ekdin. Banaras o phaikha 14 tarikh o, bwswng yang o 16 tarikh ni phungo 3 ta o train sokphaikha. Sokphaima pore ang 3 ta o horo sokha, hwnkhe 11 ta jora sokha. Songmani bwtao biking o kisa fresh fresh wngwi kisa bazar ongkhorkha, 4 ta songmani kheno call khaikha. Chini chwrai twi o kwlai, twi o kwlai, tabuk hospital o hinwi. Hwnkhe ang ekdom shocking thaka, ekdom wana sinta wngkha. Bahai khe abo wngkha ang chwraino kaham khe nai. Hwnkhe abo wngkha ang school authority rok saka rok sudden ang chwrai charjon no tong bini logi Assam ni masa, Meghalaya ni masa, o local ni masa. Abo details ni joma ang tabuk maya. Borok bai borok a dino no porikha bai paio. 16 tarikh. A dino porikha tei borok ani o guri laina hwnwi ongkhorkha hwnka boundary ni baire. Hwnkhe school system ni kudo system ni mo school area hai pathor rok wngkha aro pathor hwnkhe a pathor. Pathor aroni khochoi borok phalo aroni borok. A jagano borok scenery bo kaham abo naina jaga ta, mane aro thangna borok tei pathor je tismani a jaga korom tongkha hwnkha. Hwnkhe twi jani tongkha, twi bwswk kuthuk aro kwlai tongkha. A twi ni saka, school ni borok. Ani bwsa khe twi yo yorna tei rw. Twi to dance nai wngkha bo kisa kisa yokna rwngya. Ekhon aswk yokna rwngya bo. Hwnkhe bini loge khe borok rok kwrwi khe? Bini loge o tin jona tongo. Hwnkhe borok khe banchirwi manliya bono? Borok khub help khaina naikha, khub sotona naikha, khub borok bo cherai rok mankha. Class 7, class 6. Borok tei kochangmaya wngwi hostel o phaikha bo. Aro hostel o phainani 15 minute nango. Tei hostel ni senior rokno twlangwi 11, 12 porinani no twlangwi aha kolok thangkha khe borok sokjak kha. Aphuru khe thwi thangkha na khe thwiya kho? Aphuru to, aphuru no thwi thangkha, kintu borok school ni borok rok ano sakha thwiya kho hinkhe aphuru somoi ta. Hinkhe chwng aro YouTube o sogwi bai se chwng aphuru no thwi. Hospital o thangkhe no thwikha hinwi doctor. Tamo bumung khe? Bini bumung Jewel Debbarma. Jewel Debbarma. Bo emni khe rwng swrwngnani thangmani bisi bwswk rok wngkhna? Bo class 6 ni simi thangkha. Class 9 o pori. Oh, 9 o. Bisi tham wngkha ta? Bisi tham. Bisi tham. Tamo wansuk kwlwikha, ki bo twi kwlwgwi thwikha ba kunu bini dolo bai dagorwi ba omo hai rok. Tabuk dagor bini bwkha. School o, school authority to abono sakha accident ni thwikha hinwi. Kintu ang Aboni jibo thangnai ni aba. Ang aro thangmani logi logi no khe nini phone kheno postmortem khainani flight o tubuna bagwi onek mane salsa pura porishrom. Hwnkhe Diwali ni bo bongro chuti wngna nai tongo. Hwnkhe phaiya khai flight o tubunani bagwi police tamo medical tongo, abo khaiya hwnkhe flight o twi manya hwnkhe body aro no tongnai Diwali. Aboni bagwi agini no chwng joto kisu khaiwi horono flight Banaras. Sabo help khaikha nongno tabuk dead body? Aswk jora twi ano aroni authority rok no help khaikha. City o simi. Ar para khe bo jaga ni kha? Ani para khe Rampura Bazar, Khowai. Khowai. Mung khe nini no? Ani mung Monto Debbarma. Bwsani mung tamo simi sakha no? Ani chwraini mung Jewel Debbarma. Jewel Debbarma na. Chwng oro airport o phai sokmani karon khe chini takhuk Montu Debbarmani bwsla UP o kaisa school o borok pori tongmani. Bo thangnai koyekdin swkangno thangwi bwslano malai yagulo nokni kiphilmani yagulo salnwini yagulo, salnwini yagulo khobor mankha je thwikha. Tai tamni bagwi thwikha hinwi khobor manmani hwnkhe, saimankha je twi-o kwlwikha. So, tini bini dead body no chwng oro Agartala ni airport o phai, no chwng phai receive khaikha. Tei abo hai kheno Tripura People Foundation no contact khaijakma bagwi chwng aro salaiya khwlaiwi, aroni school ni jara administration rok borokno chubakha. Tai borokni oroni je transportation ba borokno kwthwi rohornani joto nangkukmani joto sak borok rwi rwkha. Tai abo hai kheno nukhungni borok tini phai oro khaijak tei naphai na, samani jora belai khe kostoni jora, o jora o chwng obono sana muchungo je Tripura People Foundation Bangalore, Hyderabad, Chennai simiya, chwng joto jagao no chwng tabuk pirwi tongo, tai amo hai kheno chwng kwbangma jagao no chwng all over India chwng je mansuk jora twi chwng chini borokno chubanani chaitok lai tongo. Tei abo hai kheno chwng kha khaio phainai salrogo bo chini MLA, MDC ba EM rok tongnai rok bo chwngno chubana wngthun, tai state government no bo chwng abo hai kheno chwng chubachu sano jorao chwng omo hai kheno teibo chini phataro pori tongnai teibo chwng chubai manani. Tai Tripura People Foundation chwng omo hai kheno teibo kwrak khe bachai tongnai lukurokni bwskango. Tai belai khe hambai ma rwo chini founder Takhuk Dinesh, bono contact khlaijak kha. Bo Bangalore o tongwi phano UP ni hoite borokno contact khaijakma bagwi chwng sak thari abono samung khailaikha. Tei aroni je initiative nanai rok, Prantosh tongo, tei Eliot tongo, tei aro jara samung khlai tongnai chini borokni bagwi chubachu khlai tongnai rokno borokno chwng hambai. Tai obo hai kheno jara chwng bai baksa kwrwngwi chwng bai baksa samung khlainani bagwi je kha torwi bwskango phai tongnai rokno bo chwng hambai ma rwo, phainai salrok chwng teibo kwrak samung khlailainai, teibo chubalainai chwng borokno, tai abo hai kheno chwng khoroksa tei khoroksani kothin jorarogo, chukya jorarogo chwng bachalainai. Abo hai kheno norok jotono hambai rwo, tai nukhungni borokno chwng chini belai khe kha rwmani eba condolence chwng yapharna muchungo, tai tabuk borok nogo thanglainai o hor jorao, himya buphuru bongni samung rok khai kheno. Tini horsa tongna? Tini horsa rok tongjaknai. To ang kha khlaio norok jotono borokno chubaui hinwi. Bupha actually Dasarathi ni khoroksa teacher tongmani, tabuk bwsano porinani hinwi rohorwi, abo hai khe je situation tabuk borok face khe tongo. Belai khe kosto o tongo, ang kha khlaio borokno sakani hinwi khe tongnai, borokno khakchangma rwmani hinwi. Tai ang kha khlaio borokno chubachu rwna bagwi chini MLA, MDC, EM rokbo phaiyanw hinwi tei para gana gini borok jotono phan rwano hinwi tei nukhungno khakchangma rwthung hinwi chwng abono swrwngmung nakhlai. Ang kaisa program ni phai tongmani, tini Khowai o program tongmani, aro kaisa condolence service, Sri Ram Thakur o kiphil phai phuru hotat kore kaisa khobor mankha, belai kha khammani khobor. Obo hwnkhe chini Tiprasa bwsa phatar hao porina thangjak, porina thangmani jagao buphasong a jagao thangwi naikha, uskango thangwi kiphil phaidrop airport o phai sokphaima logi logi teisa boni je jaga porima jagani hostel ni, o hostel ni khobor phaikha je nini chwrai serious bhabe hospitalize wngjak, hospital o tlangjak, pathokjak. Hai khe ang khna kha ta. Hwnkhe khnamani belai kheno kha tongthok liya, belai kheno kha khamjak je chini Tiprasa bwsarok phataro samung tangna thangwi bo kwbangma thwiwi kiphilwi phaio, yakung bai phaio, tei porina thangwi kahamni bagwi thangtani kwbangma nini chwng, tam hinai bono kha khamjaknairok, langma chojakrok kiphilwi phaio, kwthang kiphilwi phaio, aboni belai belai kheno ang bongni nukhung bai ang gwdaljakno hinmano, tei bongni nukhungo kaham kwrwng khe Kaitor tonithung, jahate tei chini Tiprasa bwsa phataro tongnairok obtwi gotana tei gotiya tei Kaitor thani obono ang suri sannai, tei norokni bisingtwi press media ni bisingtwi obono sanai, chini borok chwng Tiprasa belai kheno kisa chwng alert ma tongnai, jekunu dige debra yagra chwng ma naisiknai chini mwnakjak sal, chwng pohorni sal wngwi maya kho, chwng oboni bagwi chwng joto Tiprasani bwsarok, chwng aboino ani torof theke ang jotono no kobogo, tamo leader, tamo worker, tamo warrior, tamo neta, tamo nini bebak intellectual joto lukurokno chwng thansa wngmani nango, thansa wngmani yagul tini chwng kwbangma jahate chini Tiprasarokno chubalai manani kaisa bai kaisa one by one ani je kobongmung khe obono ta hai se. Hwnkhe tini o chwrai tini Joel Debbarma belai kheno ang kha khamjak. O chwrai porina hin thangmani kwthang kiphilya bo mukumjak khe kiphilkha. Bini nukhungni borok belai kheno kha khamjak. Phiyaba obo ki soi soi bo ki hainda thwikha na bui de kebo bwtharkha, abo tabuk jora kunu clarification chwng manya kho. Ang niji khna spot o thangwi bini guardian no thangwi, guardian no bai malainai, malaimai yago details nanai, nahamani yagulo jekunu beparo chwng bahai khe je chwng step nanai chini Tiprasarok, obono bo chwng uansukna nango, tei uansuk laina nangnai, obono tani kok. Hambai.